Különleges kiadású románleckék 3. Nézzünk meg pár A végű igét jövő időben. A pleca. Eu voi pleca, tu vei pleca, el va pleca la o plimbare. A intra. Eu voi intra, tu vei intra, el va intra într-o sală. A lua. Eu voi lua, tu vei lua, el va lua buletinul de vot. A ștampila. Eu voi ștampila, tu vei ștampila, el va ștampila pe foaie. A vota. Eu voi vota, tu vei vota, el va vota corect. És egy negatív mondat. A regreta. Eu nu voi regreta, tu nu vei regreta, noi nu vom regreta. Neked mi az A végű szavad a hétre?